Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 17 Mac 2021. Batang berita orang indu maya hari tu nyenggala dipeda udah jauh mansang kelimpah bepengelandik ba pekara teknologi nyerumba ubah dunya. Nambahka nya, ku Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, raban tu mega besai reti ngagai pemujur enggau penegap ruang bilik. Ini telah dilihat dalam pembangunan di Silicon Valley di mana banyak juga syarikat-syarikat yang besar yang berteraskan kepada teknologi ini diketuai oleh wanita. Ini bermakna masa depan kita adalah cerah untuk semua manusia, tidak terkongkong dengan gender. Dalam hal ini saya percaya bahawa wanita Sarawak dapat memainkan peranannya. Iya bejaku munyi nya maya iya enggau bini iya ngulu pengerami Hari Orang Indu Entarabansa 2021 Sarawak, HWA 21, di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Kepala Menteri mega madah dikena bejadika juluk ati nyadi negeri mansang ba taun 2030, perintah negeri randaka pengelandik sereta penemu ke pemadu baru bepelasarka sistem merit. Di Sarawak ke arah ekonomi digital ini dan masa depan, peranan kita will be based on merit. Siapa sahaja yang ada kelayakan dan juga mempunyai ilmu-ilmu yang terkini dalam era yang baru, they will be there. Jadi sama ada NGO ataupun GLC dan juga bidang-bidang yang lain, perakaunan dan yang lain-lain, sudah tentu kalau ada mempunyai latar belakang yang sesuai dalam era yang baru, mereka akan diletakkan di dalam policy making. Maya pengerami ti berambai ke leka jaku Choose to Challenge nya, Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah mega madah, taja orang indu diatu mayuh tinggi sekula kelimpah bela enda tinggal bermacam bengkah sektor pemansang negeri, tang indu ba Sarawak agi betapi enggau macam bengkah penanggul serta penguji. Ada di antara wanita Sarawak masih dibelenggu dengan isu seperti kemiskinan, keganasan rumah tangga, penderaan kanak-kanak yang didapati meningkat semasa pandemik COVID-19 ini. Masih wujud stigma dan stereotyping yang membataskan keterlibatan wanita Sarawak dalam bidang tertentu. Suara wanita masih belum benar-benar didengar kerana masih ramai yang prejudis dengan hasrat murni wanita untuk sama-sama membangun negeri yang kita cintai ini. Nambah ke jaku iya, ku iya madah tajak maya hari tu orang induk di keandal megai penduduk ke besai tang penyampau sidak buat penduduknya agi mengkang mimit. Nya alai ia ngansak tiap iku orang induk di negeri Sarawak berbendar agi nyungkak ke diri baik ke berpenemu tau ke berpengelandik. Wanita Sarawak juga harus mempunyai kualiti peribadi unggul, berani, berdaya tahan, fleksibel, bijak mengatasi tekanan dan bangkit mendepani cabaran selari dengan tuntutan era digital. For those who are facing discrimination and who are in abusive relationship, please step up, fight and create your own opportunities to have a meaningful life you truly deserve. Berita nangkan ketuk. Menteri Muda Beropis Kepala Menteri Undang-Undang Enggau Adat Bumi Putra Sarawak, Datuk John Siki Tayai, udah ngabas taba Projek Transformation Menua Pesisir RTP di 5 buah rumah panjai bersitak Kunsil Negeri Dun Kakus kemari. Berumah Japing Gasing di Ulu Anap Tatau yang ngabas projek ngemanah ke jalai lalu ditangkan projek kesebaka di Rumah Asun Jemat enggau berumah panjai baru Jelian Guru. Datuk John Siki nampung pejalai ia sarinya ngabas projek nyungkur tabak rumah panjai baru enggau jalai rumah Minda Jipon di Jalai Sangan Merit. Kaban Kunsil Negeri Adun Kakus nya mega bisi ngabas projek mit menua pesisir MRP 2021 nyungkur taba Rumah Panjai Baru Lemu, Sungai Buluh, Anap sebedau iya datai meda projek ngemanahka jalai Rumah Japit ke digaga nengah projek Sistem Maklumat Rekod-Rekod Jalan Raya Malaysia MARIS. Berita diteruska enggau pengawa perintah ti udah numbuhka Pelin Besai Pemansang Pelajar PIPP ba pengeransing nyungkakka agi tikas pelajar di menua pesisir. Ku Adun Demak Laut Doktor Hazland Abang Hipni, tikas pemanah pelajar baik ke ba kandang mengeri tauka menua pesisir enti nunda mesti sebela tauka nyauka sama. Iya madah seraka pelajar bisi nyadi ketegal beberapa bengkah pekara nyengkaum bepun ari apai indai enda tentu ngemeratka pelajar, nadai pengeransing belajar, pedis deka ngubah penemu bekaul enggau pelajar, penatai pemisi enggau ulah nembiak sekula empu. Iya bejaku munyi nya udah ke nyua bantu turu ninting taun RM10,000 ngagai Sekula Sekondari SMK Bako empai lama tu tadi. Ba pengerami nya, Doktor Hazland mega nyuaka bantu RM100,000 dikena ngemanahka tiga bengkah projek di SMK Bako. Nampung isi berita. Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, sekali agi mujur ngatur Majlis Anugerah Gemilang di Arena Gemilang, Detar Putra UNIMAS sehari tu tadi. Pengerami nya dipenyadi Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato Amar Jaul Samion sereta disempulang Chairman Komiti Direktor UNIMAS Tan Sri Dato Sri Panglima Sulong Matjerai enggau Mandal Chancellor UNIMAS Profesor Dato Doktor Muhammad Kadim Suaidi. Serak tu Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC disuaka ngagai 164 iku staf lalu ditangkan 67 iku nerima Anugerah Perkhidmatan Setia APS enggau 28 iku diberi basa beserimbai enggau pinchin ba taun 2021. Kelimpah ari nya, 10 kategori anugerah akademik, lima kategori anugerah pengurusan enggau dua kategori anugerah sukan mega bisi diberi ngagai staf ke ngayanka pemujur gawa. Setipikit basa mega diberi ngagai 14 iku penerima ti udah mayuh ngangkatka nama universiti nya baik ke ba dalam tauka ba tikas entarabansa sepemanjai taun 2020. Berita di Mukah. Opis Pemadah Pelilih Mukah kena hari dua tu tadi udah ngatur program Info on Wheel IOW dikena nerang ngagai mensia mayuh senentang program imunisasyen COVID-19. IOW serak tu digaga ba tiga bengkah endur iya nya di Kampung Penakup Cina, Kampung Sesok Mukah enggau Makit Mukah. Opis Pemadah ngena awak nya nerang ngagai mensia mayuh senentang pengawa ngeregister nama ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ulih digaga nengah aplikasyen MySejahtera. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.